Ripengrang sakantikon angni channel-o na·simang nienga W Star Mix TV Garo channel-ni mingko. Na·simang ia channel-o dingtang mancha skiani video-ko pangnan niangenga. Da·aloba anga na·simangna skiani video-ko ra·baa, uan ong·gen. An·ching gari palenga, an·tangni gariko palenga, maikai ra·anggipa mandena sale deed-ko dake on·na man·gen? Palaniko dake on·na man·gen, see on·na man·gen? Uni gimin anga skianiko on·angen na·simangna. Uni gimin na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Ia video na·simangna chim·chim anga skianiko on·angen. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·a on·a joljol niangbo, on·ode talbate ma·sina man·gen. Anga na·simangna ia skianiko changgiparang ong·ja, indiba changgijagiparang maina ango request ka·gipa dongachim. Uni giminsa anga skiatenga. Angko request ka·ani giminsa. Na·simang changgiparang ong·ode nijaba cholaigen. Indiba na·song ninaba man·aigen. Ia skianirang na·songna namgipa ong·janaba donga, indiba na·simangna anga idea-na gitasan skiate na·song iana bate nambateba sena man·gen. An·tangtangni changa gita. Anga na·simangna idea-na gitasan skiate. Uni gimin na·simang video-ko bon·ana kingking joljol niangbo, unode namen talbate ma·siaigen. Uni gimin somaiko loss ka·jana an·ching video-na joljol re·angna. Sale deeds and death sebo. Anga na·simangna blank paper-on name see mesokatgen, na·song name niaibo. Aro na·simang iana bate nambate sena man·gen, anga na·songna idea-na gitasa skiatenga. Uni gimin na·simang nambate sena man·aigen. Unikode iano date seaibo, da·alo palataniko. Iano I 3, I 3 sebo. Nang·ni bimingko na·a sakgipinna gari palatengode nang·ni bimingko sebo. Unikode son of, na·ara sani depante. Sani depante ine 3 sebo. 3 sebo. Da·ode, iachi village sebo, na·ara bade songni blank dake donangenga, anga nike donangena, na·simangno jumik seangna man·a, village nang·ni songko sebo, na·ara banoni, unikode PO sebo, post office-ara bade na·songara. Unikode PS sebo, police station-ara badea, anga iarangkoba seatjawa. Unikode North Garo Hills ma, East Garo Hills ma, West Garo Hills ma ine sebo, chingade North Garo Hills. North Garo Hills. North Garo Hills, Meghalaya. Meghalaya. North Garo Hills, Meghalaya. Show my Show my vehicle name, sebo. My gari, anga ino Pulsar-ko seatenga. Pulsar 150 cc dake mingba. The bearing Registration number-ko iano sebo. Iano registration number-ko sebo, nikode engine number-koba sebo iano. Engine number. Anga sale mesokatenga, na·songde nike blank dakna nangjawa, joljol seangaibo. Nikode chassis number-koba sebo. Chassis number iano sebo. Nikode sana palatenga. 2. Sana palatenga. 2 Sri Amaka. Amaka sebo, son of, sani Depan Techim. Sri Amaka, pagipani bimingko sebo. Nikode village, village-dera banoni, uko sebo. PO-koba sechapbo. Jedakode address gimikko name dake ma·sina gita. Nikode PS-koba badia PS sebo. Iano. Nikode district, district-ra maia. Anga chanchichipe na·songna East Chibak palatenga sebe. East Garo Hills. East Garo Hills. Maia Meghalaya. East Garo Hills, Meghalaya. On, tade mai tariko palatenga, uko iano sebo. Chaigenba. Mai tariko palatenga, ja aro bilsi. Iako iano tik tak sebo. Nikode, ong·aijok, nikode, from today, from today, I do not take any responsibility. Responsibility. Chawangja. Chonchon nisatajok. Responsibility. For this vehicle. For this vehicle. From today, I do not take any responsibility for this vehicle. In case of any incidents, in case of any incidents, incidents in future, is in future. Nikode, iano ka·mao witness sebo, saksa, sakgni, sakgittamrang witness on·a. Nikode, iachi sign of seller. Sign of seller, iachi sign of seller-ko sebo. Sign of seller-ko sebo. Da·ode na·simang changgen nokni anga ka·donga, na·simang changjagenchim ong·ode name niemingba na·simang seaibojok changaigenok. Ia. Agangimin gita video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·bo. Like ka·bo, share ka·bo. Da·alni video-de iarangsan, sakantikon.